justice! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Katamnaobing chi akha chidamang jo. Sai, ishiwui slogan chi haophok leose. Border fencing! We oppose! Border fencing! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! Restore! Free movement regime! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement! We oppose! We oppose! We oppose! Restore! Restore! Ningshilāk haire. Especially for the students, we are going to shout a slogan. So, when I shout, "We oppose," then your response is border fencing. Fencing. We oppose. Border fencing. Restore. Free movement regime. Restore. Free movement regime. Ningshilāk haire. Mai, chimang focus sāmsi. Te ba ta hi. Yaruibingna march, ishi rally march sāda khalei hi ngashitna machiyase. Naganaobing, wukhanangda khalei, kala sitda khalei athumbingli, ithum phaning sāda, maringkaphā phongkashok, kala mamayāmanei, kala ila hi iwui sārannei, kala hi iwui mashunna da. Pangmeisei, yarui, pangmeisei. Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! We oppose! We oppose! Border fencing! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! We oppose! Border fencing! We oppose! We oppose! Border fencing! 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 Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! We oppose! Sei, laga chiwui eina line up chi sāmatlaga kāmānsei. Hilimang sāmala line khani chi horzakta tālaga kāmānsei. We oppose! We oppose! We oppose! Restore! Restore! Oppose! We oppose! We oppose! Restore! Pangmeida haolu, apāng khangmilu. Restore! Restore! Free movement regime! Restore! Free movement regime! We oppose! We oppose! Border fencing! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! Restore! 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 We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! Restore! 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 We oppose! Oppose! Restore! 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 We oppose! We oppose! We oppose! Restore! Restore! We oppose! We oppose! We oppose! Restore! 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 We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! Restore! Restore! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! Restore! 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 We oppose! Restore! Restore! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! Restore! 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 Khaleibing, leikashi ngasotnaobing, ojā ngarābing, ithumwui program kashaka khaleibing, leikashi ngasotnaobing, ojā ngarābing, ithumwui program kashaka hi haophok khavai sāhaosa, shilāk kahai program hi haophok khavai sāhaosa, shilāk kahai program na. Chieina nathumna kayāng khareli mapammila, ithumwui hall hili zangmilaga ithum program hi haophok khavai sāsa. Chieina nathum mazangmada program hi mahaophok theila pamda khaleina. Chieina kashap eina tangda nathumna khavao khoni shāda leiakha, ithumwui gathering hall hili kazing rāda rāzangmilu kaji hi saklāk eina request sāda lei. Ithum hi kachotla chotngarok haira, kathālala ithum hunnakha khānglaga, ithumwui program hi singkā khavai sāsa. Program hi hithāda zatvā khavai sāsa. Public mass rally protest against scrapping of free movement regime and constructions of border fencing between Naga families wui azingli ishi Zingsho Longphangna makhokmilaga, aja Kamjongli singkāda khalei hili, yarui saikorana rākatom khami chiwui vang ningkashi ringkaphā masot mida lei. Ithumwui program hi mass rally pa chiva ithum khuikahaira, ara ithum program order hi thāda zatvā khavai sāsa. Moderator hi Wungnaothan Chithung, ina sāmida lei, Zingsho Katamnao Longwui president na. Hili program ithumna kateokha add kasā leida lei, achakum 2024 October date 24 thang free movement regime wui vang kala border fencing hiwui vang da ithum border li NSF na makhokmilaga katā atam tharanli ithumwui leishilāk kahai ngasotnao, Tao Themmasot Talanao, kala Tao Masothing Mungshon, Ani shongfali kala shikahaina, chieina ithum invocation hi masāranglaga, ithum rilāk eina hi minute akha ithum nganingkalaga silent prayer sāsa, chiwui thili ishi invocation sāmiki kaji Reverend Sorengam Ningshen, Executive Secretary, ETNBA ana khuikāmira. Chieina ithum, ojā maleimala? Ithumwui ESC maleithukida, Ojā Sorengam hi maleithukida, ithumwui khayāshi kapaiya, ishi Changa Baptist Church wui Pastor, Ojā Pamrayo Zimik, ana ishong kharā milu, laga ithumwui silent prayer hi minute akha kupkhareoda Ojāna ithumwui haokaphok seihā hi ana hāngmiranu. Ithum saikora khayākashi eina nganingkalaga, ithum minute akha silent prayer hi sāsa. Tao Masothing eina Tao Themmaso, ithumwui free movement regime hi scrap sākahai hili makhamayāna, kala border fencing sāda khalei ithum Naga families wui lungli border semlaga ithumli ngatei ngasakra da sāda khalei hili makhamayā chili anina mayarshok eina ithum movement hiwui vang sacrifice sāmikahaina. Chieina anili phaningkhaung sāda ithumna minute akha ithum silent prayer sāsa, kala chieina ishi Ojāna atam chi khuimiranu. Ithum saikora silent prayer chi singkaosa. Ningkashila, khayākashila, Varivarā nali mida lei. Ithum ngalei nana phāshokmina. Ithum ningkhān eina okthuiki kaji ngaleina. Kha ithumwui khavāt khangazan leisāhaoda, ithumli mayangnaobingna thethangmei sāhaoda, ithumli athumwui azingli okthui ngasakta, ngalei hi ngatangkhui khavai da kasāngkhala ngararāhaira. Prohona shompong chitheimi mamanda ot mangāla kachungkha khuihaira. Ithum hikathā atam hilila, aruila latluida ithum shongfa shungkham khavai da, ithum chinao ngarābingli ngakai ngakakta pamsakhaora jihaoda, Government of India na hikathā ngarānda khalei hi ithum mamayāmana. Ithum ngaleina, ithumwui khamayā mazangla masālu da ithum protest sāda khaleina. Hiwui vang eina, nawui naongarā kachungkhana apam hili rākazipda, ithum mamayāmakho kaji okathuinala theikhavai apam hili kazipda lei. Varā ithumwui ngalei chi mashun leiphalunga jiakha khipānakhala mahapramara. Chālaga Israelnaobingla khangam khareibingna narhaiya, kha mashun leisāhaoda Varena khalā khami atam ngavai. Ithumla ithum mashun lei kaji chiwui vang eina mi kachungkhala thisanghaira. Mi kachungkhala chotchānghaira. Ithumwui mashun leiphalunga kajiwui vang ithum nganingda khaleina. Varā ithumwui demand kasā, ithumna machutda khalei saikora khamong kasho milu. Kala Government of India na ngarānda khalei saikora chili ithumwui maringkaphā hi theida khalanranu. Ithum hunna khamanglala chiwui vang eina ngasan ngarumlaga, ithumwui maringkaphā phongkashok, okathui chikum matili vāshungda theikhavai da ngarānda khalei program saikora chingri eina haophokta kupsangmilu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira Ojāli. Ara ithum introduction and keynote address hi Kuira Nathan Awungshi, Chairman Tangkhul Naga Zingsho Longphang ana khuikāmira. Awui thichang chili ithum special appearance akha leidalei, Kuira Mayami Ishidang. Anala ready sāmisāranu, kala chiwui thichang chili ithum short speech hi khare sāda Ringphāpam Kasar, President in charge, Tangkhul Naga Mayar Ngalā Long, Tangkhul Mayar Ngalā Long. Kakhaneli Thingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Long. Kakathumali Kuira Ramreichan Keishing, President Tangkhul Katamnao Saklong. Khamatiali Kuira Sword Vashum, President Tangkhul Naga Long. Hi speech hi mathang maron zatara, kala hi akup ngashida ithum Words of thanks hi ishi Kuira Thanthing Makan, Vice Chairman, Tangkhul Naga Zingsho Longphang ana singkhamira, kala benediction hi Reverend Shimreipam Phungshok, Pastor KBC ana sāmilaga, ithum hall hiwui eina katonga aruiwui banner chi singlaga DC wui bungalow atungli leida khalei chili ithumwui memorandum submission hi khuikare. Chieina hili ina request sāngai akha ishiwui speakers katongali, ithum conference hili rāngarumda khalei mi kachungkha zanghaokida, ramram ungki kaji apam katā khanganai leihaokida, ithum speakers bingnala nathumwui kashap eina tangda speech hi precise sāmilu kaji hi rilāk eina request kasāna. Chieina arui introduction and keynote address hi Kuira Nathan Awungshina rākhuimihaoranu. Rimeikapta tharkhami akha sāga. Aja ithumna hithāda rally organize sāda khalei hili, ithumwui program lila, kala flags lila, venue hi Kamjong District Headquarter da sanghaida lei. Kachikathā longnaowui alungli, khiwuivang eina kathāda district sanghaokhala kajiwui kateokha pukhangpa khalei thāda kachungkhana hāngrāda lei. Ithum saikorana katheina, Manipur Nagawui apex organization UNC na thānda ithum district create sākahai, roll back sākhavai vang rāzatda lei. Ithum UNC wui move chili khikha maringkaphā against kasā maleilākmana. Government na, whether we like it or not, ithumli district mihaoda, Kamjong district wui alungli ungzangda khaleiya miphu katonga ithum masāpaimada, ithumwui ID, domicile katonga mathang mathang ngachei mamanda, government wui leikharan, departmental katonga bifurcate sāmamanlaga ithum zatrāshum haira kho. Aja ithumna program hili venue Kamjong district sanghaowa kaji hina, ithum khipākhana kala Tangkhul Naga Zingsho Longphangna UNC wui move li against kasā maleilākmana kaji hi saikorali tharmikhangaina. Ithumwui rally zatda khaleiwui core issues chi venue chieina ithum diverse masāhaisa kaji hi nathum saikorali chi tharmikhangaina. Aja ithumwui public mass rally, protest against scrapping of free movement regime and construction of border fencing between Naga families da Tangkhul Naga Zingsho Longphangna organize kasā hili leishilāk eina kala ithumla sharuk khuirada program li sangkahaibingna mathānthup rāmida lei. Ina shilāk eina zakmai chitheikhami sāda athumwui khangani, athumwui kapam pam chieina khangani milu da pongai. Rimeithuida Kuira Suwat Vashum, President TNL, uncle na nawui khaning akshida khangani kami. Ningshilāk haira. Kakhaneli, Kuira Ramreichan Keishing, President TKS. Kakathumali, Thingreiphi Lungharoshi, President Tangkhul Shanao Long. Khamatiyali, Ringphapam Kasar, President in charge, TMNL. Himang maningla, Longphangwui azingli leida khalei Zingsho Katamnao Long kala sub-zone wui kathānabing, khangatei longnaobingwui eina executive sāda ithumwui sharuk zanghaida kachungkhana, longnao kachungkhana hithāda sharuk rākhuimida khalei nathum saikorali ningshihaira, ringphāhaira kho kaji hi hāngngai. Thuikahai atamli northward changakha Nagaland area liva khaung akhawui alungthungli thari shunkahaina. Kayākha chakshida shunmihaisākhala kaji hi ithum mamalaisa, ithum phaningungsa. Kha leilaga Government of India na kala Government of Myanmar na realize sāi, khikhala jilaga, aish, thari ngalemli kapam khani hiya strong ethnic and familial ties. Kaji ko, miwun mirat hi ngaraihaowa, kala shimkhur nganailāk kahai mi sāthuihaoda, 1968 li hiwui thari nganaili kapambing hiwui vanga 40 kilometers kaji ko, first time, 1968 li 40 kilometers hiya visa masingla zatshok zang sāpai khavai chikathāwui conceptualize sālaga 40 kilometers haimisai, 1968 li. Hunkarālaga 2008 li 40 kilometers chi 16 kilometer reduce sāhaowa. Ara 10 chi kathā khala mathei. Kala chimang maningla, ithumli permanent shungkham mikhavaiwui policy eina border fencing sāhaora Indo-Myanmar border da, Government of India na rāvao shokhaoda, Nagawui vanga malung kharing masāngaimeithui kaji. Ithumli ngakai ngakakmi kahaiwui tungli, aruila ngakaimili phara further division wui vang hotnada khalei hiya, ishingra, ithum phaptā kazaksa. Nathum saikorana hithāda rally li sharuk khuimi kahai chiwui vang, Naga katongana ningshi haira kho. Tangkhul Naga Zingsho Longphangna nathum saikorali ningshi haira kho. Ithumwui issue hi Meitei mayangna marānganingmimara kho. Tharili pamhaoda iwui zingshona malung kachāng. Hiva ithum kasai kha mayangpampaimara. 100 kilometers wui stretch li zingshona cover sādalei. From Zingsho Phai, Choro eina phokka Kachophung Khayang shangpeida ishina thari sādalei kho. Hiwui alung hili ithumnala nganingkharan nganingra, vaokharan vaophalungra da, hithāda Zingsho Longphangna organize kasā hili, ishi zingsho leiret mang maningla, ayarwui einala katongana sharuk khuingachonda, vaongachonda khalei hi, ithumna sākhangayi ot ngarut akha sālāk haira kho. Kala hina Government of India nala shāmida, democracy apam akha sāda, democracy wui citizens bingna vaoda khalei hiya, India government na shāmilākra, kala shāmingaiya. Strong ethnic ties and familial ties kaji do. Strong ethnic and familial ties, 1968 li leikasā chi. We are the same community. Aja rāshungda ithum chiwui community, chiwui ethnic ties chi, familial ties chi, ithum ngaraichāda leishonda lei. Thākha khiwui vang eina 1968 li ithumli chikathāwui exceptional akha haimilaga, arui khiwui vang eina khuishokmihaora khala kaji hiya democratic makasā move na, Government of India na theimiranu. Ithum saikora aruila ithumwui kharin mavāshungranglakha eina tangda, Zingshowui ruichumnaobing, Tangkhul ruichumnaobing katongana, longnaobingna thānlaga ngarān ngayei sāda khalei, leader bingna machukda khalei, theikhavābingna suggestion mida khalei hili ithum saikora cooperate sāchingsa kaji hi shilāk eina hānglaga haneng changhaoga. Thank you. Ningshilāk haira, Ojā Nathan li. Ajawui rally wui maramli brief sālāk eina ana points katonga cover sālaga hāngmihaira. Ara special appearance hi Kuiram Yami Shidang. Ana atam chi khuimiranu, kala awui akup ngashida ithumwui short speech hi rilāk eina Kuira Ringphāpam Kasar, President in Charge, Tangkhul Mayar Ngala Long, ana khuimira, kakhaneli Kuiramla Thingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Long, kakathumali Kuira Ramreichan Keishing, President Tangkhul Katamnao Saklong, kala khanaowa sāda ithumwui khayāshi kapaiya ishi Tangkhul Naga Longwui President Ojā Sword Vashumna hithāda athum mathang mathang rākhuimihaoranu. Arui atam hi Kuiram Yamili midalei. Hello. Hello, check, check. Ina khayāshi phalungki kaji ishiwui Uncle Sword, Tangkhul Naga Long President, kala ishi Frontier Organizers, Organization bingwui President, Zingsho Longphangwui Chairman, Amei Nathan, kala hili rāzangkahaiya ram hiwui awunga, awui otsak ngarumbing, kala ringnaiwui eina rāzangda khalei awungabing, church wui kathānnaobing, nathumli rimeikapta iwui khayākshi kala Tangkhul Mayang Lalongwui leikashi hāngchiphunda lei. Aja hi ina manganingran jina. Iwui President, itao Themsoi na, i kato Masothing, iwui AGS, ani khanina maram hiwui vang eina manglā phasā chikatmi kahaina. Ani khaniwui mahut sāda ina arui rānganingda khaleina. Hāngkhangai kachungkha lei, kha hili rāzangkahai ina kathei thāda, kathei thākha, chungkhameina maphasārangai, kala travel sāki kajibingna chungmeida leida hāngai. Chieina atam sāngda makhuimara. Ithumna border fencing hi, kala FMR hi khiwui vang eina mamayāthukhala kaji tharan, ithumwui khaung khavāli sheikakhut chila maram akhana. Kha mataikhamei pava border fencing hinana. Border fencing hi khiwui vang eina masāngasakngaithu jiakha ithumwui ngaleiva kilometer 500, 600 zangfuki kajina. Once fencing hi kupsangkahai tharanva, ithumwui ngaleina da claim sāki kaji sāhaora. Kala ithum Tangkhulwui, Nagawui sinā chili leiserda khaleina. Ithumwui naongarā, ara achā peida vāshung chaoda shānglāk eina ringkapai resources chiva chili leida khaleina. Chieina ithum arui na i ringda leilaga, nganingkhuimi phalungra, ngatangkhuimi phalungra. Ot mangā mahaophokranglaga mi thisangphok haira. Ot mangā hi khuiphok hai tharanva, ashee kongli longra. Chili ithum Tangkhul katongana khokkha yangkasālaga, nganingkāda ngatangkhuilāksa kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira, kuknalim. Iwui khayākshi kala Tangkhul Shanao Longwui khayākshi, ajawui kazip hili, rally hili, ithumwui khayā ngakharada rākazip kahaiya nathum saikorali mida lei. Khiwui vang eina aja hi hithāda ngakhong haokhala kaji hi iwui mamangli matuikahai mibingnala hānghaira. Ina latluida yaruili hāngluishitngaiya. Khare sāda ithumwui apam hi okathuiwui map khalei atam hili Nagawui map hi mazangsāranga. Ithumwui ngalei hili white map eina zatsai. Hi Peter Van Ham da arui German wui researcher akhawui presentation li ina vākathei samkaphangna. British kharā atam tharan Naga ngalei hi leiya kaji rākhuishoka. Rākhuishok atam tharan ithum hili ngakaimi haowa kaji hi mangapatmana. Ithumwui ngalei leilāka, ina hāngkhangaiva. Ithum hi imaginary, ithumna pokhangai kapo maningmana. Nagawui ngalei leiya kaji hi china chitheiya. Kakhane sāda, ithum hi India wui ngaleili, ithumli namphu eina zangngasak kahaina kaji hila. Khareliva, ithumwui Naga issue hi India wui external affairs li zangsai, 1974 li kakle, Home li ungzang kahaina. Da chiwui vang eina, ithumwui ngalei hili, ngalei hi akha mashāda mikahai hili, ithumla ngaleili khangashik mi akha sāda, ithum hi ngaleiwui issue jiakhava, khongnai akha eina, ram akha eina, akha hila khonzar shuna, khiwui vang khala jiakha, nawui iwui asāli, ithumwui ngalei hili mangapak kapai ashee khalong ngayur akhana. Chiwui vang eina, aja, nawui khamayā mazangla, nawui kayāng, khongnainao akhana pat sāda rāngakaimi haosi kaja, na ringphāla? Chi maningla, nawui kayāng alungthungli fencing rāsāmi haosi kaja, na mayāla kajina. Naramwui harshang chili gate rāsāhailaga, shokkhangaibing chi iwui khamayā zanglaga shokra. Iwui ningkachāng atamli shokngasakra jisi kaja mayāla kajina yang. Chi makhamayā phongshok sāda aja ithum katonga apam apamli khuikāda khaleina. Aja Kamjong kala hiwui East wui ithumwui Zingsho Longphangwui azingli leida khaleiya khaungbingli khangahot hili nathumna nathumwui ot kayākha kasak leisālala rāzangkhamiya nathum saikorali ningshiya. Hi ithum katongana ngararki kajina. Athang ithumna slogan li vaokahai, we, ithum katonga kaji ko. Ithum katonga border fencing hi mamayāmana da vaoda khaleina. Kala ithumli zatung zatva masākapai chi khuishokmihaolu. Ithum free eina zatngaiya kaji hi ithum vaosangkahai ko. Hili longnaowui kathānnaowui vang mang maningmana. Hi ashee longda khalei, Nagawui ashee longda khaleiya mipha kajiva ichichāwui ot ngarutna da phaning phalungra. Mi kachungkhanala hili pairekda kakhui thāda theiya. Athang ithum meeting li hanungkahaiya garila kachungkha samphangda lei. Disappoint sālāka. Machithāngasakngaimana. Kamjongli hi eina haophoklaga issue kachungkhala shokkida leilei. Ishiwui hiwui mibing ngazipmeisa, coordination mathāmeisa kajipa chi hāngkhangaina. Kala hikathā kazip hili Tangkhul Shanao Longna ithumwui machut sāri sākahai Rikron kashan, Sifu kashan, kala Nagawui kashan, hikathā hi ithumwui machut sāri ngavailaga rāsersa kaji hi maram leida kahāngna. Chiwuivang eina naodava ithumna khangkhong atam tharan ithumwui machut sāri eina rāmiserlu, kala aja ithumna ngararda khalei ithumwui kathānna manglā chigatmi kahai leimangmang eina kasā maningmana. Kha na iwui khayā, na iwui mashun leilāk ko, chieina ithum katonga makhamiya hi phongshok ngarumra da aja hithāda rākahaina. Ningshishi haira, chigatmi kahaiya kala hili kazip kahaiya nathumbing saikorali, khanao khanaolila ithum khuikā serfukida leida lei, chilila nathumwui cooperation extend sāmilu kaji hi ningkashi khami eina ngasoda phongshokna. Ina Kuknalim, chieina katongkhana Kuknalim jisa. Kuknalim. Kuknalim ji hi victory to our land kajina. Iwui ngaleili maikhayang sāranu da shichinda khaleiya slogan hina. Ithum mataimeida mathāmeida shichinsa kaji hāngngai. Aramala kupsangli i Kuknalim da kupra, katongkhanala Kuknalim da hāngmilu. Zingsho Longphangwui chairman kala kathānabing nathum katongkhali hithāda important sālāk kahaiya meeting organize sākhami vang khayākashi, ningkashi phongshokda lei. Longwui kathāna saikora, ishiwui Tangkhulwui mishan khare, channel wui president, Sir Sword Vashum, na thānda longnaowui kathāna kachungkha rāzanghaira, kala leikashiya iwui Zingsho naobing, nathum katongkhali latluida iwui ringkaphā salam, kala khayākashi, ningkashi phongshokda lei. Athang arui chang hānghaira, ishi TSL president na, ithum serious kasā kateokha vātda lei da kahāng thāda chang. Mi kachungkhala kaziphaira, kachungkhala makazipranga. Chiwuivang ringkaphāla ringphai, maringkaphāla maringphāmana. Kha hithā phalungra, khiwuivang ithum issue hi mathāda matheiranga. Mikumo akhawui pangshap hi kali leikhala, awui pangmeithui kaji kali khuishokpaikhala jiakha clarity leikahai tharanli, maram chi phaptā kazak zakkahaiwui thili ot chi kashokna. Rai sāsa jiakha raimibingna khiwuivang rai sārakhala kaji maram chi theiphalungra. Kaji mi kachungkhana maram chi matheithukida, khikhala kaji FMR, border fencing da hānglala shāhaira katongkhana. Kha khikhala kaji hi matheithukida, chiwuivang eina aja ithum lumrasi eina leida khaleina kaji hi kahāngli manguimara da khui. 1991 li Narasimha Rao Prime Minister na Look East Policy da akha launch sāi. Thuikahai atamlila ina hili rally kasāli mention sāhaira. Chiwui kharinva ithumwui leisak, Indian wui government, Indian wui national leisak hi mathāmeikhavai, hivakwui Zingsho shong leida khaleiya countries khangateibingli chiwui economic tie sākhavai vang da haophokna. Chi shura mamānlaga 2014 li Act East Policy da onthuihao, Narendra Modi wui atamli. Ridava leimangli, relationship mangli focus sākasā chi security kaji akha rāzanghaowa. Aja shimaipuida rāshungngaira kho ithum apam hili. Shamlāk eina hāngra ina, iva khi matuisikhala da thang iwui ngasokatāli hāng china ina machukna. Ta hili kachungkha matuikhavai lam malei kachang manei chang. Shamlāk kahai logic chi phaptāsa ithum. FMR kaji khi border fencing very much related. Ina hāngga. Hili aja Kamjong hili leida khalei, hiwui ngalemli leida khalei, kha ishi Raizar manglila 14 shikha, 15 shikha leida khalei hili. Shamlāk kahaiva, kha akhali kha akhana, ai, nashiwui kashok kazā katonga ishina yangsanghaora kho kajina wo. Achon thang FMR atamliva ashi hakkhamei pāshina thāda, zatpaisa, ishi kathing khikha maleimana, zatlu. Nathumna sāki kaji sālu, akhali vāki kaji vālu da leikasā kho. Chithāda rākha teokhamei pāshina, ai, ithumlila kathing maleilaga da ringphālāk eina zatkasāna wo. Atam chilila ithum nganingkaran haisa, ithum thakmeida ithum aware sāmeisāsa phāmeira. Ara chiwui thili border fencing rāluira. Border fencing rā chieina ara Indian government na khi matuida lei. Nathumli mazatngasakmara kaji maningmana. Fool sāda khalei chi chang. Kha hili illegal immigrants kachungkha leihao. Makaphā katong kachungkha leihaokida hi ithum check sāpaimei khavai vangna kajina wo chi. Atuiliva shimlāk eina hāngra kho. Nathumli mathingmara, kha nawui zatung zatkhavā chi ina yangra kajina wo. Shamlāk kahai tuiva. Mayāsi kha mamayāsi to. Tangkhulnao, thari kateokha, khongnainao kaikha mi thingrokkida sāda leite. Hāngda khalei pāva, ithumli miyur hi Naga miyur sālu da ina kapangkhuila? Makapangkhuimana, Varivarana ithumli chipamkahaina. Varivarana Naganao sālu, Tangkhulnao sālu da nali mikahai chi, iwui thari ngavāra dala, iwui ngalei ngavāra dala, khipāna ngākra? Khi mi khangateina rāngākmirala, hi mangākra thuakhava, nanao mati phangā leilaga, nanao mayarali nana shim yarmikahai chi mangāktheila mibingna rāngapaikhuimiakha, avāva kasāda na khi phaningra? Inao hi kashunga jirala. Malip zāda pāzatda shimlui yorzāakha, mi chili mathinga da khuirala? Makhuimara. Nao mati phangāli yarmikahai chi, mathālāk eina khayangpa chili nala ya jira. Varivarana aja ithumli yarmikahaina. Chi ithum mathāda khangāk kaji hi leida khalei ithumbingwui responsibility na wo. Tangkhulnaova ngalei hagao jaoda kachungkha, chili mina sāphāphā sālala matheikhami. Akhama atam rāra sāra de, ithumla expand sāmamānlaga, chi atamli huina haipāshina. Ithum huikhamei shongzali zatchonda lei. Kha aruila ithumla atam mida khalei atam hitharanli, khokkha yangkasālaga kasā atam, atamna. Coverage hi leihaoda meeting hi mention masāngaimana. Meeting hili tanja khuilaga kakhui kaphāva phālāk haira. Kha thālala ithum mi hi machungra makho. Meeting masāsāsa jiva kathāra. Meeting sāhaoda chothaoda unghaora da hāngda leite. Issue va hina, phaptāngarumsa kajina. Akhama kachangchangda hili mi sāhaira ithum chong, kathi kharingwui rāhaira kajili shokrasa chi atamli chothaira da hāngrala ithum. First ever victim da ishi FMR wui, ithumwui leikashiya ngasotnao Tangkhul Mayar Ngalongwui president kala AGS hi, hiwui rai hili kazat hili thikahai kho, manglā chi shimānkahai kho. Mi kachungkhala shimānra, khipāna khalei mathei, ila pai, nala pai. Ithumwui ringda leilaga purpose leilāk eina kharing kaji chi sāsa. Aja FMR kala border fencing kaji hi ina thāda shilāk eina kahāng kasāna, shamlāk eina makhun unglaga thāda ram akhawui chieina kahāng kasāna. Naga miyur jiakha ithum hi ram akhana, Naga hi ram akhana. Ithumwui ngalei kaji, ithum ngākki kaji, ithumwui responsibility lei. Hili alungthungli ban sāhailaga, ai nisāmeili vāngahānra jilala, o nisāmei shiuli na ot vālora jilala, vākhuira jilala, ili ngahānlu da pangkhamei mi akhana rānganinghaiakha na kathāra khala, ali na manganingra khala kaji chi, chiwui question chi rāhaina. Fencing kaji hiva, ram ramli fencing sāda lei, kali sā, yāmkuili sāi, khiwuivang, sāyur mazangkhavai, or ara thot hina reisanghaoda khali kasāla chungmeihao, ana khalibingna malikhavai da sāi. Fencing kaji hi, chinaongarā, shimkhurwui vang kasā maningmana wo, mi khangatei mibingwui vang kasāna wo. Chihaoda hi ithum phaptā kazakra kho, tui khamatuila shimlāk eina rāhāngra. Hili ngasoda tanja khuida aja Non-Cooperation to Armed Forces kaji hi TKS na NSF wui azingli ithum thanzatda lei. Tangkhulnaobingwui kaphaning theikhangwui kachungkha leida lei, mayāya. Ithum katongkhali ngacham thamai eina masākharar leida lei. Kha ngacham thamai eina sāsa jiakha imangna masārarmara wo. Imangna masārarmara, iwui active masārarmara. Tangkhulnao kachungkhana phaptāla sāki kajina. Mibingna lida lei, ila lika majipaimana. Aliva masālaga, aliva masālaga da hāngda lei de. Na ina ngasāmkahai tharanli mipā chila khayaklaga ngasāmki kajina. Kashung khameiya mi sāsa kajina. Mina sāda lei jihaoda zangshi chili sāsa majimana. Hāngda khalei chi ithum mathāda phap tālaga zatsa. Iwui zingshonaobing, responsibility kahaka leida lei, ithum khokkha masākha, issue phap matākha, ithum manganingrarmara. Khokkha sāsa, aja Zingsho Longphangna thānlaga hithāda sāda khalei ringphālāk haira kho, mangasāmla hikathāwui khararchan hi chungmeida sāmilu, khawui awungabing phap tākazakzak milu, hili leida khalei Raizan Long, Raizan Katamnao Long, Kamjong Katamnao Long, Zingsho Katamnao Long azingli leida khalei katamnao long ranu, Longphang azingli leida khalei longnaobing ranu, katonga hikathāwui movement hili ithum matuizat chonlaga, ithum minmeida phap tālaga, wuklungli phap tākahai thiliva, sipai pā china, i hiwui vang rai kasāna da theikahai tharanli, amalung pingmeikharra. Chithākhamei eina ithum hi katonga hi mashunwui raimi sāsa, ithum katonga khamashunga rai chi ngararlaga, ithumli mihaida khalei chi ngākkhuisa kaji hi katongali katom sangkhangaina, saikorali sokhami ngasāra ningshi. Kuknalim. Varivarāwui mangāli leikashiyabing, ningshi kachangkhat haira kaji hi Tangkhul Naga Longwui President akha sāda iwui wuklungwui ningkashi kala leikashi phongkashokna. Ningshi kachangkhat haira, ajawui program rungkhami kaji hi Tangkhul Zingsho Longphangwui President kala ali ngasolaga local wuila zangrumserlaga aja yākha spectacular kasā, mina yangrālaga penpailāk kahai program, rally zatmi kahai, kala arui ngachin hithāda atam kashukhawui vang ithum samphangluishit kaji ngarānkhamiwui vang ina tarākha hāngphai maleimana, hāngkahai chiwui athishurda ithum atam maleithu kada. Kha ngahānsa, na khipā da, i khipā da. Matheila Tangkhulnaona da maokthuipaimana. Matheila Naganaona da maokthuipaimana. Na Tangkhul Naganaona kaji hi, nana ningchāng haoda, nana chithā phalungra jihaoda, nali okathui hili thāda, thingalung rāngawok kashok thāda, Tangkhul Naganao kaji maningmana. Theiphalungki kaji pava, ithumva Vareshina jiko. Kala Vareshi ngasāhaoda, ithumwui shitkasang chiva khikhala jiakha, Varivarāna ithumli awui zakyui khuilaga, awui kharinga khakha sangmilaga, ithum kachiva hi maram leilaga, Varivarāna retsangmi kahaiya purpose, kala chiwui destiny chi ithum kachivawuili lingsangmihailaga, aja shulapai, sānglapai, teolapai, haklapai, khanganowui eina thuilaga kharara kashungda ithum imaram kaji apamli ithum okthuida khaleina. Chitheiakha ithum aja kathāda okthuida leikhala kaji hi matheila, katonga hithāda ithumwui pāngmayāli zanglaga, ithumna kashi kaphā katonga chi khayeikhuilaga ithum thāda ringmara, majikapai. Theihaira, nawui mangāli ara rāshokhaira, nana ringda khaleimana, chong, nawui atam eina tangda nana ngaret kahai chiwui alungli na maokthuirarmana. Nana leida khaleiya nawui apam chili eina tangda, nali pharāsang kahaiya ram chili eina tangda, apam chili eina tangda, iwui ningkachāng, iwui kaphaning phāmeikap kaja apong chieina Varivarāli seihā sālaga i okthuira kaji makharara atam rākahai. Hiwui atam hitharan matakhak kahai pava, ishi Tangkhul, i aja Tangkhul Naga Longwui President sāda kachāng chishat ungpaihaira. Hili ina theikakhui, athang iwui mangāli hāngkahai kaikhana hānghaira. Ngalei thari ngapai khangarokwui eina ara ram eina ram, kathi kharing eina ngarar khangarok, ashee eina tangda manglā eina tangda chikat ngarokra kaji kashap. Kala shimkhur eina shimkhur, yong, even ramnaowui alungli, chikathāwui khon kasā, bu khangapa, rot khamaratna, iwuina mashunga kaji. Kha ara, na kachangkhat, na kaho hi, matik chālāk eina, mikumo akha sāda okthuida khaleina, chihaiakha, rimeikapta theiphalungki kaji pava, Varivarana nali romsangmi kahaiya, na pharāthangwui eina, mi khipānakha malokhui kapai, kala masākhui kapai, masemkhui kapai kaji chiya, mikumo kachiva hiya, khayā kaho, mashun kaho, ngavālaga okthuiserki kaji mikumona. Kala chi ithum kharupserlaga ara yur akha kachiwui mashun kala khayā kaji khangavāna. Aja hāngserhaira, iwui ngalei kaji hi ser kasamlaga sālei kasā thāda, athum ningkachāng eina, akhon kacharva Imphalli shok, Tampakli shok, Meitei eina Khongjaiwui khon kazārwui vang eina ara, cho, border fencing hi sāhaolu. Khi kasākhala sei, ithumwui vang eina shoilāk kahaila nathumwui chi. Ithum bhap tāsei. Kha ithumva, kharara katonga, kashokshok katonga chili, ara nawui mashun kali lei, nawui khayā kali lei, kala nana khi sāra? Masāla, aiya, wukthohai kajimana, chirhai kajimana, lumhai kajimana, lokhui kapaiya yur jat akha ngasāra da wak kathui chiwui vang eina aja, imayur, khipānakha hishap masākhamiya, khipānakha machākkhamiya, khipānakha sakta makhuikhamiya, imayur ngasāhaira te. Ara, hili pamda khalei hi, ithum khararnao kayākha zangda lei. Nana ina ngahānki kaji hi, na khiwui vang ringda khalei do? Khararnao ngasā kahai hi ara khi sāhaosa kaji do? Khi sāhaoga kaji khala? Na kachangkhat, nawui wuklungli, na Varivarali seihā sālaga, ma ina ringda khalei kala ina sāda khalei hi, iwui naongarā razābing, khanuithot, kongra phong kashalong thāda, shinong rāda da khalei athumbingwui vang, maikhayā, okathui, yur jat khangateili, ithumna khokharum thāda sāzatda khalei, athumwui akharangli horzatlaga, thangkachida, athumna lumashanmiranu kaji eina, okthui kapen kaho makhangavā thāda okthuida khalei. Aja eina tangda chithā phokhaira jiakha, nawui naongarā razāwui atamliva, ina hānga chilo, ina hānga chilo, maningasharakha, nawui mashun kala nawui khayā chi matheithangmeila okthuira, thohaoda, chirhaoda, lumhaoda shaphaira jiakha, athumva kui eina tangda makhangkā kapaiya. Yong, yur jat khangateiwui mirao sālaga okthuiki kaji atam rārada lei kho. Aja, border fencing sāra jihaira, free movement regime leikasā chi, India na unilaterally, Manipur sorkarna, ai, khon kazār kaji hi, hiwui eina, akhapashili free eina ungzang ngasaklaga, poppy cultivation, kalala drug wui trafficking, kayākha leikhangasak eina, hili pung apā khangasak tara. Ungzang khangasakla athumna ungzang khangasak, leikasāla athumna sākhangasak, laga ara, ya, makhamrar marle, hipashili kaji eina ara, thuikasā, ishili masāsulaga va. Ishi yachiwui rai kasāli mazanglaga va. Laga ara pan sāhaora jiakha ishiwui ngaleili rāsāra jihaira. Laga hili kaji mang maningla Nagaland shangshungda ma ngayilāka. Athumwui calculation wui athishurda, kha chi ina tarākha mahāngvāluika, atam zanghaora. Kha hi ithumli yur jat hi ngarungshing eina ngatartei eina, khamashung chili khamashung, khangawui chili khangawui, kazik kaji chi kazik, kachar kaji chi kachar da, khuilaga ringkashappa. Yong, mibinglila khayāshira, yur jat khangateilila khayāshira, kha yur jat khangatei china ithumli khayā mashimara, chipat nganaora, chihaiakhala kashong kavāta, put your foot down and say no kaji ngahānkā kashappa. Yur chi ngasāra jiakha, imayurwui shongza chi mashāmeira, ngarongmeira, tharmeira, mangaphokmara, nanaongarāwui ara azābingwui mirin okthotrin kula khamahaiya. Nawui vang eina, iwui vang eina, awui vang eina shimlui gatkhuiki kaji chi khayāwui, mashunwui, langso khavai maningmana chong, kha yur chāda akha sāda ithumla okthuida khaleina kaji chi theimilaga okthui kaji hi ithumna sāmiran kho. Ara, lastly, the message should go out loud and clear to all concerned, right down to Imphal and right up to Delhi, that here and now, I, as the president of the Tangkhul Naga Long, make this declaration. We shall never, we shall never ever accept this border fencing. And I say this, come what may, we will never, we shall never accept. Let this message go out loud and clear. I say, down to Imphal and right up to Delhi. Thank you so much. Ina hi ngavaoshokke, atam kasāngda khuiluihaire. Tawipsan nam lungvat yong. Ina vaora, chieina restore da kahāng atamli free movement regime, FMR. Chong, ina chi khani kathum, khani shida vaoke. Chiwui thili, ara, oh, sorry, we oppose kajina chong, border fencing, kharepana. Chong, we oppose. Ithum mamayāmana, makhamayā chi khida, border fencing mamayā thathāmana. Restore, leikasā chi hanmiluishit haolu, chihomiluishit haolu kaji pava free movement, FMR da leikasā free movement regime kaji chi. Ina ara khangavao atam tharan, nathum saikorana khayākashi eina nganingkāmida, khanishi khanishida vaohaosa. We oppose. We oppose. Restore. Restore. Kuknalim. Lāsak eina ithumli katom sangmi kahai Tao Miami Nchidangli-la ningkashi midalei. Kala thaona leilāk kahaiya tui, aman saklāk kahaiya tui, ithumli romsangmi kahaiya ithumwui achuwui speakers matili ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokdalei. Ithum yaruibingnala nganākakhui eina ngasoda ithumwui leikashiya ramli ungda ithumwui message hi ithum spread out sāsa kaji hi request sādalei. Ara ithumwui memorandum kapikahai hi ithum arui hili pāchitheira. Memorandum chi pāchithei kahaiwui thili ithum ningkashi tui, words of thanks hi ithumwui khayāshi kapaiya Kuira Thanthing Makan, Vice Chairman Tangkhul Naga Zingsho Longphang ana khuimira. Akup ngashida ithum benediction, kupkasangwui seihā hi ithumwui Reverend Shimreipam Phungshok, Pastor Kamjong Baptist Church ana khuimilaga, ithum hall hiwui eina DC Bungalow eina tangda, athang ithumwui placard kasing, ithumwui banner singda khalei katonga singlaga, slogan chi ngavaokālaga DC li ithumwui memorandum hi submit sāra, laga ithum chili khangathan sāra. Chieina ara ishiwui Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui Chairman Amei Nathan na ishiwui memorandum chi pāmihaoranu, akup ngashida Ojā Thanthingna atam chi khuimihaoranu, akup ngashida ishiwui pastor na kakupwui seihā chi sāmiranu. Atam mazangkhavai ina straight away ngarānkahai memorandum hi yaruili hithāda pāshokmige. Office of the Tangkhul Naga Zingsho Longphang, Headquarter Kamjong, Manipur 795145. Reference number TNZL Phungvu, Resolution number 1, 14/2/25. Dated 21 2, 2025. To His Excellency, the Governor of Manipur, Raj Bhavan, Imphal, Manipur, through Deputy Commissioner Kamjong, Manipur State. Memorandum opposing border fencing and scrapping of free movement regime. His Excellency, with utmost respect and deep concern, we the undersigned representatives of Tangkhul Naga Zingsho Longphang submit this memorandum to express our strong opposition to the border fencing along the Indo-Myanmar border and the scrapping of the free movement regime. These actions pose an existential threat to our people, our identity, and our traditional way of life. Tangkhul Naga Zingsho Longphang is a cultural and traditional apex body mandated to represent 66 revenue villages of Kamjong District, Manipur State of the Zingsho region. As a popularly elected organization, TNZL serves as the guardian of our ancestral customs, traditions, and identity, ensuring the continuity of our rich heritage. Our region shares a long eastern border with Myanmar, where our people have lived for centuries, preserving and protecting their distinct culture and way of life. The border villages of Zingsho have existed since time immemorial, deeply rooted in our collective history, standing as sentinels of our traditions and custodians of our ancestral land. Despite historical challenges and shifting political landscapes, our people have withstood the test of time, remaining steadfast in their identity and cultural practices. Any policy or decision affecting this region must acknowledge and respect the sentiments of Naga indigenous community. Our traditions, our right to coexist, and our historical ties cannot and must not be ignored. The Naga people have lived in this region long before the creation of modern political boundaries. The division of our land between India and Myanmar was an artificial imposition, disregarding the reality of our shared history, culture, and ancestry. The Nagas living on both sides of the Indo-Myanmar border have always considered themselves as one people bound by deep familial, social, and economic ties. Despite being politically divided, we have coexisted as a single community, sustaining our traditions, cultural practices, and livelihoods through cross-border interactions. Recognizing this historical and social reality, the Government of India had implemented the free movement regime, which allowed our people to continue their traditional and cultural exchanges without hindrance. However, the sudden scrapping of FMR and the ongoing border fencing project are now threatening to sever these age-old connections, leading to cultural, social, and economic isolation. This is not just an administrative decision. It is a direct attack on our identity and serious threat to the very survival of our community. The consequences of this policy are far-reaching. One, cultural and traditional severance. Fencing and restricted movement will prevent our people from performing traditional ceremonies, visiting ancestral lands, and maintaining our customary way of life, as it results in separation of families. Two, economic hardship. Our people have relied on cross-border trade and interaction for generations. Cutting of access will bring not only severe economic distress, but also emotionally distress and social fragmentation. Three, violation of indigenous rights. The Naga people have an inherent right to maintain their identity and social structure, which this policy is now violating. Four, threat to regional stability. History has shown that artificially imposed separations create unrest and hardship, leading to resentment among affected communities. The border fencing and removal of FMR are unacceptable to our people. We demand that, one, the Government of India immediately halt the ongoing border fencing project and consider its impact on indigenous communities. Two, the free movement regime be reinstated to allow traditional and cultural exchanges to continue unhindered. Three, the government engage in meaningful consultations with Naga civil bodies, and community leaders to address our concerns and respect our historical rights. The Nagas have always sought peace, justice, and the right to exist as one people. We urge your esteemed office to take up this matter with the highest authorities and ensure that our identity and survival as a people are not threatened by political decisions made without our consent. We look forward to your support and immediate intervention on this pressing issue. With highest respect, yours sincerely, A.S. Nathan, Chairman, Tangkhul Naga Zingsho Longphang, A.S. Khathing, Joint Secretary, Tangkhul Naga Zingsho Longphang. Copy to 1, Honorable MLA 43 AC, 2, Honorable MLA 44 AC, 3, Deputy Commissioner, Kamjong District. Rimeikapta ithum saikorali kasem kasā Akhava Varivara chili khayākashi ningkashi masotmida lei. Khikhala jilaga ishi Zingsho Longphangna hithāda mass rally zatra da khamachuk chitharan atam angaret horzak eina ungshung khangasak chiwui vang ningshiya kaji yarui saikora mangāli latluida phongshokluishitda lei. Kakhaneli ithumwui mishan khare Tangkhul Naga Long avāva sāmida khalei aming eina hāngakha Uncle Sword Vashum, President. Kakhaneli ishi Tangkhul Shanao Long President. Kakathumali ishi Tangkhul Katamnao Saklong President. Khamatiyali ishi Tangkhul Mayarngarā Longwui President in charge nathum saikorali ishi Tangkhul Naga Zingsho Longphang, Kamjong District Headquarter Office shong eina khayākashi ningkashi mida lei. Ithumna nungalāngda program hi semkhuilala nathumwui katom khami, nathumwui Zingsho Longphangli leikashi azak rāchithei khami chiwui vang, Zingsho Longphang rachumnao saikorana nathumli khayākashi mida lei kho kaji phongshokda lei. Khanaowa sāda ishi rākazipda khaleiya Zingsho Longphangwui rachumnao member saikorali ishi office wui eina khayākashila phongshokluishitda lei. Ithumna program kahaka langching thāda sāsālala, nathumna ngachon khami, nathumwui support, nathumwui khangarān mazangakha ithumna kasā chi khamasaili kasā thaoki kajina. Chieina Zingsho Leiret Leihai hi ithumwui sharukna, ithumwui ngaleina, ithumwui ot ngarutna da nathum rākatom khami chiwui vang ningkashi mida lei. Kala ishi Kamjong Baptist Church, KBC wui Pastor kala Board of Deacon li khayākashi ningkashila miluishitda lei. Khikhala jilaga aya chonthang, ngavai eina ishi tākapam tharan, kapi kapam kasā kazā, kala arui ngathorwuila kasā kazā shina ngarānmida lei kho kaji hi Kamjong Baptist Church wui Pastor kala chiwui Board of Deacon, church member saikorali, nathumwui church wui ministry mangāvā khaming sāranu kajila ishi office wui eina phongshokluishitda lei. Khamataiya ishi Kamjong Katamnao Long hiwui President kala awui Executive Council bing, ithumna nungalāngda ishi office wui eina hānglala nathumna mathān thuthup ngathor ngazin publicity zatkhami, ngarān ngasākhami chiwui vang ningshi kho kajila phongshokda lei. Kala ithumwui chimang machila, ithumli ngachonmida khalei apong kachungkha eina seihā sak eina church wui pastor bingnala thānlaga seihā kasā eina ngachonkhami kala phaningkhami chiwui mangā eina aja ithum kazip hi lumkhuida khaleina, samphangkhuida khaleina kaji hi saikorali ringphāmei, leiyāmei, kala nathumwui shongza mahaimei da nawui ramli, nawui khali hankung tharan shongza ringphāmeiranu, mahaimeiranu kaji khanaowa sāda ishi Zingsho Longphang shong eina hāngkachipun sāna. Malingmeiranu, nathum shongza mahaimeiranu. Amen. Ithumna kachichāna pamda khalei pamwui eina nganingkālaga Varivarali seihā sāsa, ningkashiwui. Kazingramli khaleiya ithum saikorali Kasā Akhava, reikhamataiya Varivara, nawui ming tekmateimeiranu. Kazingramla, okathuila Varivara nana semma. Okathui hili mikumo ithumli nana chipamda, nathum hili okthuilu. Sāyur vāyur ngarik zatda khalei saikorali nathumna munglu da Varivara nana ningmihai. Aja Tangkhul kaho miyur, Naga kaho miyur, Varivara, ithumwui chinaongarā, mashit manolāk eina, zingkum atam kayākha okthuirārumkahai Varivara ithumli thangmeikhamei, themkhamei, pangshap leikhamei, khamunga ngalei kateina, chinaongarā mashitlāk eina zārum, vārum, pamrumda khalei chi ngakailaga, ithumwui alungthungli border fencing sākhavai, kala ithum free sālāk eina free movement regime ngavā kasā katonga khuishokmihailaga, ithumli shungkhamkhavai sāda khalei katonga hi phaningvālaga, aja Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui chairman na thānda, Tangkhulwui chuimeikap kachi longnao kayākha zanglaga, Kamjong apam hili aja ithum hi mamayāmanei da okathuina theikhavai ithum mass rally zathaire. Varivarana lei, mikumona mashun chili pheinai, pheishin sāhaisālala, pheinai sāhaisālala, kazingramwui eina yangdalaga Varivarana na theiye. Ithumwui mashun nana ngākmire. Ithumli hikathā atam hili khokkha sāngasakmilu. Ning akha sāda nganingkā ngasakmilu. Ithumwui mashun hi Varivara mayorzāhaikhavai. Aja Kamjong apam hili ithum hithāda public mass rally ngathorwui eina zathailaga, ithumwui voice memorandum hi His Excellency Governor li, Governor of Manipur li misangkida leida khalei, chiwui eina tākhamei mathang mathang Varivara, nana athumwui wuklunglila matuimida hiya mashung phalunge. Chinaongarāli kathāda ngakaipaira khala, hi athumwui ngaleine kaji chi, athumwui wuklungli Varivara nawui Manglā Kathara china matuimida, phaptā ngasakmida, khuikahai tuitak katonga hi latluida roll back sāluishitda, hiya maphā phalungmara da machukkhuilaga, Varivara ngasāmikhavai nana ngachonmilu. Ithum hithāda Tangkhulwui longnao kathānabing, kala Zingsho apam hili leida khalei churches miphu kachungkha apam hili hithāda kaziplaga, shairan rishokta ithum ning akha sāda aja okathuina theikhavai rally zatkahai hi leimamangli Varivara ithumwui atam kashimān masāngasakhaila. Kha arui ithumna sākahai program saikora hi athei matheida ithumwui kaphaning chukkhamaja chila Varivara ungkashung sāranu. Nana ithumli ngachonmilu. Ithumna sāki kaji haokaphok eina kakup eina tangda nawui Manglā china thānkhamiwui vang nali ningshi. Arui ithum apam hiwui eina ngathānura. Ithum apam hiwui eina Kamjongwui district hiwui Deputy Commissioner li kasamphangda memorandum hi misangra. Varivara nana zangmilu. Saikora hi Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapone. Amen. Athangwui ishina kazat thāda line khani eina ithum placard la singserse, laga DC bungalow eina tangda ithum shangrumse. Kala hili